Andri, hvernig lýst þér á þetta? Bara vel sko. Alltaf tíma og æfingar búið að ganga vel? Fyrsti réttur alltaf á tíma, æfingar búin að ganga mjög vel. Nú kemur bara í ljós hvert annar rétt séu á tíma. Já. Hvað ætlaðu að bjóða upp á þessum annar rétt? Við erum með lax og með því erum við með rauðrúfur í nokkrum mismunandi áferðum, sýnist mér. Við bæðum með rauðrúfur gel, svo rauðrúfur svona flan, síðan erum með rauðrúfur rellis, svo erum við með eitthvað dill fítus á þessu línu. Flottir strákar? Flottir strákar. Hvað ertu með hérna? Það verðum við að henda í epla sorbet fyrir Disney. Hvað er þetta?